ke kopa ho isa hlompho ho motlotlei ntate wa rona ke ise hlompho ho mohlomphehi Tonakgolo ke ise hlompho ho lekgotla la matona ke ise hlompho ho bahlomphehi bohle baeti ba rona lebitso la ka ke Ts'epo Tshola mme ke tla kopa hore ke kene ditabeng tsa booki Ntate Tshepo o nkuwe ke lefu la COVID hobane a ne a ena le mafu a mang a kang bo tswekere bo high blood o ile a kena sepetlele mane ke teateaneng ka mora hore a hlolehe nakong eo re neng re boloka kgaitsedi ya rona eo yena Ntate Tshepo a neng a mo hlahlana o kutse matsatsi a supile ya ba la bosupa wa re siya ke kopa booking ke felle mo ke a leboha ke kopa o mema Kabela Tshola ho fana ka pale ya mofu Ts'epo Mobu Tshola was born in Teateaneng on the 18th of August 1953. He was the son of Reverend Edwin Mukotedi Tshola and Mema Dimpo Irene Tshola. He was married to the late Monis Leopoldo. He attended school at St. James Primary School and Butabote High School. He then went on to further his studies at Lerotholi Polytechnic and pursued carpentry. In 1970, at the age of 17, he dropped out to pursue his music career, where he became a vocalist for the Lesotho Blue Diamonds Band. Shortly afterwards, he joined Frank Leepa's Anti-Antiques, which became one of Lesotho's hottest bands in the early 1970s. In 1975, he worked together with Frank Leepa, this time under the band Uhuru. Soon afterwards, the group embarked on a music tour across the Republic of South Africa. As a result of the pan-African content of their music, for instance, the song Africa Must Unite, the band was subsequently banned in the then apartheid South Africa, accused of promoting politically enticing messages through their music to the black community. The band, far from being defeated, defied the order of the apartheid government and continued with their performances in the then Transkei. Due to harsh conditions in the Transkei, the band returned to Lesotho and continued to perform, unbeknown to them that their fortunes
were about to change. They signed a contract to become the resident band at Victoria Hotel in Maseru, where Ts'epo's fortune would also transform. He met the late Merriam Makeba and world-renowned flugelhornist, trumpeter, composer, and singer, the late Hugh Masekela. Following their encounter with Bra Hugh, as he was popularly known, he invited Ts'epo to join him on his tours to Botswana, Mozambique, the United States of America, Europe, and Ts'epo's home country of the Kingdom of Lesotho. At the end of the tour, Ts'epo decided not to return to Lesotho and remained in London, where he met Julian Bahula, a South African artist based in London. While still in London, Ts'epo persuaded the rest of the Uhuru band members to join him in the UK, and with Julian's assistance, arranged tickets for the rest of the band members. By then, a tour across Europe, during which time the ANC was unbanned and Nelson Mandela was freed from prison. The group then decided to return to South Africa. Upon their return in South Africa, they joined Hugh Masekela's Sekunjalo tour together with Bayete. After the tour, Ts'epo decided to go solo and became popularly known as the Village Pope. His music career spanned nearly 5 decades. The airwaves were and will continue to be permeated with many of his compositions and hit songs such as Beulah Land, Hulukile, House of the Lord, Indlala, Jwala, Giti Giti, Look to Thee, Madamba Damba, Nonyana, Ndate, Shine Your Light, and many, many more. During his illustrious career, Ts'epo was the recipient of multiple awards, including several Kora Awards, the Yo Mzansi Lifetime Achievement Award, and many more. The National University of Lesotho awarded Ts'epo the 5th Anniversary Distinguished Service Award in recognition of his outstanding contribution to Basotho culture through music and artistic talents. He was conferred with Ramatsietsa Award for distinguished leadership and exceptional service to society by His Majesty King Letsie III in 2017. He was further bestowed with the title of Honorary Bishop following his invitation of the AME Church Africa in Lesotho. Ndate Ts'epo is survived by his 2 sons, a daughter, and 3 grandchildren. May his soul rest in peace. Ke kopa ho bua lebitsong la lelapa, mme ke kopa ho qala ka ho leboha motlotlei, ke lebohe mmuso wa motlotlei ka tlotla le hlompho e fuweng lelapa la Tshola hore ebe o bolokwa semmuso. Re nka e le tlotla e kgolo re le lelapa, mme re a leboha. Ntate Tshepo re a mo tseba re le lelapa ka ho fetisisa, hobane ba bang re hotse le yena, ba bang re bana ba hae. Ntate Tshepo o kene mosebetsing ona o haeba a ka qala
dilemong tsa 1970 ho bina dilemong tse motho o hopola hore mmino e ne le ntho e kgesehang tjena, e hobosehang tjena, e le motho e batho ba atlehang ho tsheha ka ena. Ke hopola ntate a re e ya monna ke a bona go jwale o batla ho etsa ena yeo e etsang, empa no tswela pele o batla mosebetsi. Ntate Ts'epo la sebetsa morija mono company e neng e bitswa McCarthy ya mohao nakonyana dikgwedi tse sa fihleng botshelele ho fihlela batswadi ba amohela hore ntate Ts'epo ha hona ntho a bonahalang a ka kgona ho e etsa ho feta ho bina. Mohlomong ho ne ho le thata ho batswadi hore a ka etsa se ba se lakatsang e leng ho fumana mosebetsi, hoba hona ho no sa bonahale ho nkuwa e le mosebetsi. Hobane jwale mohlomong o na imelwa ke tlase ya ona hana o tswetswe ke bomang. Batswadi ba ntate Ts'epo ba kopane ha ba qala ho tsebana ba le stage morija mane ka 1938. Ke nnete hore re hotse re ntse re bapala ebe re bitswa fela ga qeta le kene ka tlung ka mona ho Lesotho bina, ebe re se re bina mo hore na o ntshwetsang wa tlohela o tlo bina. Re tla hopola taba tse ngata haholo tsa ntate Ts'epo. Ntate Ts'epo in the late 60s lelapa leso, batswadi ba ka le baholwane ba ka ba ne ba na le ho memelwa lelapeng le leholo ka hara naha ena, lapeng mona. Ntate Ts'epo ha esale a tsitlallela pina. Ke kopa ho le qoqela ena beng ba ka hore ntate Ts'epo lentswe lena le hwashang le e ne e se lentswe la hae le ha a qala pineng mona ho fumane rona le lefu le tshwanang bona ya ba o tsile ntho eno no e makgerehlwa eno ha e sale le mono ile ba qetella e phetse le ntate Ts'epo ho fihlela. Ntate Ts'epo o na le ntho ya neng a e lakatsa ka mokgwa o kgethile, mme tsatsing lena ke a e bua. O na le dihlong hore na a ka binela bahlomphehi Swatseng, Botswana, Zimbabwe, Namibia, South Africa. O na lakatsa eka a ka bona bahlomphehi ba naha ena ya bo alo ba jaifisa mane palace mane. Ke eo ntho e ke tsebang hore yona ka nnete o na lakaditse hore ebe o entse, empa ke a tseba na o thabile ha kae ka tlotla tsa di fumaneng mona habo. Empa re le lelapa re kopa re hape re elelletswe hore Ts'epo ha e sale wa rona ba ha Tshola fela, ke wa rone. Re dumetse tjena hore a tle Thaba Bosiu mona hobane re utlwa le tlotla, hobane rona Basotho re a tseba hore ha re fihla Thaba Bosiu jwale re fihlile kgubu, re a itseba re boma, mme re a leboha morena a Thaba. Re a o tshepa ntate hore masapo a enwa sodi le puting le a tla ba bolokehile mona tlasa Thaba ena setshireletso sa rona re le Basotho. Bomme le bontate ntumelleng ke lebohe bohle bohle. Ha ke kgolwe re le lelapa re ne re elelletswe boholo ba ntate Ts'epo ka melaetsa ya tshehetso le matshediso ao re di a fumaneng. Re a leboha, mme re kopa bohle re tshediseheng ka nnete nako ya hae e ne e se e fihlile.
ha re mo kopele matla ho ntate Modimo a tla phomole ka kgotso. Re a leboha. Leboa Ntate Tshola dumeleng bo mme le bontate ke kope ya tla re fa matshidiso lebitsong la dibini le botaki ka moo ho tlwaelehileng ka teng ka bokgutshwanyane fela a re fe matshidiso le hore beha hore na ba sebeditse le ho tsamaya le Ntate Ts'epo jwang. Sebaka seo ke se fuang ka letsatsi la kasheno lebitso la ka ke Motlatsi Molefi ha di qala ho kopana le Ntate Tshola ke kopane le yena ka hara kereke ya AME ke sa le monyenyana haholo kwele ke joina church choir ha ke kena ka mona ke ba mpotsa hona jwale wena monna o tlo bina lentswe le feng ka be ke re ho bona ke tlo bina bass ibile ke tiisa lentswe tje ya ba church choir ka ofela ya tsheya o re tlo bina bass ya ba Ntate Tshola o nkatamela o mpitsetsa pela hae o ngula ka letsoho go tlo hopela ka mona o tlo bina le nna ho tloa ka letsatsi leno la ba ke sa sheba morao ke se ke mo setse ka morao ho fihlela ka letsatsi la hae la ho qetela ke tsamaile dibaka tse ngata haholo lefatshe ke le bone ke le potile le bohle kaofela ne ke sa nahane hore lefatshe le lekana ka mokgo ke le boneng ka teng ka thuto e ke fuweng ke Ntate Tshola le Ntate Leepa ba ne ba re suwa ba re etsetsa go ikere ha re ema mane ga be re ne re pahetse ke phetse le yena nako e telele haholo ke la ka sebetsa le yena Sankomoteng le Bhudaza Mapefane ka sebetsa le yena hape solo career ya hae ya ba tsheke ya motloetloela nakonyana ke santsane ke ya magulong a mang ana le matala ka thokwana ga mpotile empa taba e kgolo ha ne ke joina Sankomota ho no ke tlo bina the backup voices ne ke ema ka nqane ba Ntate Tshola ba Ntate Leepa ka writing ka mona ka tsela eo Ntate Tshola neng a bina ka yona ona a ntshosa ke ntse ke bina le yena ke ne ke sitwa ho mo atamela ka tsela e feng kapa e feng ka lentswe taba eno ya se ya ndula ha monate hore ha ke kgone le ho ba hafong ya tsela ya binang ka yona mme ya ntshosa haholo ka hlokomela hore ekare ha ke no ho ba le bophelo mona pineng ho bineng ka lentswe ya ba ke qamaka ka morao di instrument mona gona ke eng nka ka etsang hore ke tle ke dule ke le boemong bona ba ho letsa dintho
dintho tsena. Jwale ne ke fihla early rehearsaleng ke ithuta dikupu tse neng di letswa tse ho thweng ke di-percussions. Jwale tsona tsa nkisa hodimo ho feta, yaba jwale di tlisa check-e, di maintaina bophelo ba ka ho fihlela kasheno. Yaba jwale lentswe lane le ntse le nyamela, ke tshositswe ke ntate Tshola because ke ne ke sitwa ho mo tsitsinya mono mana le teng. Ka mantswe yana le a mang ke ne ke leka ho bontsha le di-artist tsa heso le naha tsohle tse re potile le Lesotho re lahlehetswe ke the golden voice. E ke sa tsebe ngone sa tla hlaha kae. Ke a ho qetela, we'll have to work very hard. Le ntshwarele ha kutlwa bohloko ke tsamaile le yena dibakeng tse ngata, bophelo bohle ba ka ke bo spendile le yena. Ne ke mo tseba ha thabile a hlaha jwalo ka tlase mane, ke mo tseba le ha kwatile, ke tseba go boemong bona ke tshwanela go mo pota ka mona ka leihlong lena. Empa ka sheno tjena ke na ka mo feletsa di-artist tsa heso le bohle batjha ba batlang ho kena pineng ba tlameha ho sebetsa ka thata, o setile the highest level hore re tle re hlwelle hodimo mane, re mo challenge jwale re tsebe ho thekela lefatshe, re tsebe ho raba mahetla a rona le bona, go utlwe rona ba eme kae jwalo ka ha e ntse. E la re ha ke kgutla le nna ke re ke tla hae ho tswa mona mo ntse ke tsamaya teng, ne ke mo founela hohle mo ke leng teng ha ke bona ntho tse makatsang, ke re ke sebakeng se tjena, ke a ipotsa hore na hae ke kae ha ke le mona, re ke yona ntho ne ke o rutela yona go tlo fihle dibakeng tsa mofuta ono. Ka mantswe yana le a mang ke re di-artist tsa heso go utlwile bohloko re lahlehetswe, but le tle le tshware ka thata, re tsebe ho roba record ena ntate Tshola a entseng, o re setetse the highest. O utlwile bohloko, pelo ya ka ha ya thaba ka sheno, empa jwalo ka baruti ba rona ba se ba tsholo, sepheakgang le modimo ke mang, ha nako ya hae e fihlile. Ka mantswe yana le a mang ke a leboha. Majesty, King Letsie III, Right Honorable Prime Minister, President of the Appeal Court, Speaker of National Assembly, Deputy Prime Minister, the Chief Justice, Honorable Ministers, and in the interest of time, all protocol observed. Dumelang. Bitsolaka ke tswala ke le Lebogang Morake, age 16. I landed in Lesotho. My life starts in these beautiful mountains. Globally known as Lebo M, producer, composer of The Lion King, Broadway and movies around the world. Before I continue giving honor to this great man with my preferred speech, ka hlompho ke kopa ho leboha Basotho hobane Lebo M ke Mosotho. I'm the adopted son of the Tahanes. Kintate Team Tahane le Meprenso. My younger brother, Khotso Tahane, my younger sister Dineo, and Mutepani, that I also represent here. I'm truly grateful, Hore. I also in my path came across
Lesotho's greatest. At age 16, 17, when all of us were refugees here, Kirona Nale Venon Molefe, who used to play the Victoria Hotel, play all the small restaurants, Mona long before Riamose, got special arrangements, Team Tahane and our family, where we ended up going to school in America and ended up being around some of the best in the world. Ntate Ts'epo Tshola, ke mo tseba from that time. Many years later, I end up, some of the greatest memories I have is I was producing an album, Go Pop Studios. My greatest memories are mostly of our time in studio. Tate Ts'epo Tshola, then Tate Frank Leepa bursted into the studio at about 3 o'clock in the morning. And from that point on, we shut down the session and actually wrote a new song. Ended up calling my younger brother, Khotso Tahane, who was in DC, here to send the mix to me the next day. 2 weeks later, I was grateful to actually have Tate Ts'epo Tshola in one of the movies I was working on, even though the master was never finished. I represent 2 generations, and I'm the fortunate one, Kinna Otang under the great ones. I stand here before you representing, and I stand before many like Tate Ts'epo Tshola, Tate Hugh Masekela, Merriam Makeba, Kaifa Seminya. I'm the fortunate one to grow up under them. I'm the fortunate one to be guided by all of them, whether it's in America, Lesotho, or South Africa. So on behalf of the entire industry, South African artists, Lesotho, I want to take this opportunity to honor this great man. It's very rare around the world you have a man like Tate Ts'epo Tshola. And we used to joke around a lot. He used to say, only in death, only in death, only in death. And now I am privileged enough to firm up and affirm that Tate Ts'epo Tshola is far beyond legend. These terms are used very loosely in our industry, in the media. We have before us one of the greatest icons in the continent of Africa. Very rarely do you have an artist that represents 2 countries and 2 cultures all at the same time with such great excellence. So on behalf of my family, Morake, Tahanes, all the talent and all the industry people in South Africa and all the industry around the world, we are grateful, and that Ts'epo Tshola may rest in peace. And finally, our greatest and deep condolences to the Tshola family. Thank you very much. Ra leboha. Re a leboha ntate Morake, ke kopa motati mona ke meme morena wa sehlooho wa Thaba Bosiu a tlo beha mantswe le ho ananela hore re hlile re teng mona ka tumello ya hae. Ke a o mema morena wa ka, morena wa Thaba. It is well with my soul, with my soul.
ke a leboha ka pina istana le wena motsamaisi wa tshebetso ena kajeno e mahlonoko mo re feletsang e mong wa di legend tsa Lesotho. Ke hlompha motlotlehi morena wa Basotho, mohlomphe tuna kgolo le moifa wa hae wa matona. Ha ke tsebe haeba e ka ba phoso ho hlompha le matona kapa baeti ba rona ba hlang Afrika Borwa ba tlileng ho tlatlalla le rona moswang kajeno hore re ake bosebeletsi bo ba ha ba bona ba ho tla kwakwano ka Lesotho ho tla ema le rona. Morena wa diodi ntate Simpe Kgabashane Masopha ya teng ya tla bua ka morao ho nna ho latela tlhophiso e teng. Re hlompha lelapa la ha Tshola ka ho dumela haholo hore motho ena jwale ka ha ntate Diteboho a bolela ha e sa le thepa ya lelapa la ha Tshola fela, kapa ho tloha ka bo 1970s ha kena bosebeletsing bona ba ho fana ka pina kapa ho etsa pina e le mosebetsi wa hae. Ke kopa hore ke hlomphe kereke ya AME e re etseditseng mokete ona hore re tle re tsebe ho hlaboloha. Re hlompha hape le dibini tsena tse re di bonang mona tse re etseditseng mosebetsi tse ntseng di bina Ts'epo Tshola ka mantswe e kang ulaba ruta le ho ba practice pele a hlokahala. Hona ho bontsha neheletsano ya talente eo Basotho ba nang le yona, kapo dibini kapo jwale ka ha ho thwe mmino ke puo ya lefatshe ka kakaretso, universal language. Motlotlehi Kgosi ntate, re leboha ha e le mona o amohetse o sa ya thiwae o tlile Thaba Bosiu o tla pata masapo ana a hao. Mohlomphehi tuna kgolo ka ho amohela ha le dutse tafoleng ya cabinet hore ntate Tshola a fuwe hlompho e. Ka nnete ka lebaka la ho fihla ka nako e sentse ho e ka ho ntso ka ho lefifi, ha ke a bona batho ba bang le skempe la nkuka hampe hle. Ke ne ke re fela ke mpe ke etse pheto ya taba ena na e tlile jwang ya ho tla beha ntate Tshepo maotong a Thaba Bosiu. Ke ka lebaka la iketsetso ba hae hore be setjhaba sa Basotho se lokela se etse tjena. Ke dutse le banna le basadi jwale ka re ke a kgola ke nako ya hore Lesotho le lona le tle le fumane sebaka sa bahale sa basebeletsi ba ipabotseng ka bosebeletsi ba bona, a hero's acre. Ha wa ba bonolo ke yona taba e tlang kisa hore ke lebohe kereke ya Yesu ya Lesotho Lexa ka bosebeletsi bono bo hlwahlwa bo ba re etseditseng ona ka ho amohela hore re tlo beha ntate Ts'epo Tshola, re se kile ra beha ntate Tshediso Ramakgula sebakeng se. Re hopotse ke mohopolo wa rona hore e tle re le ka moso ha re se re taratela sebaka sena ka lerako e be le ba le mabitso a batho ba kang bontate Thomas Mofolo, bontate Motantshege
ba seng ba patuwe ha bo bona hore re tle re be le lebota leo le buang, talking wall, mo re tla beha bahale ba rona. Bontate Letsema Matsela ke ba hlalositse Ntate Thomas Mofolo le ba bang batho ba kgabisitseng naha ena ka bosebeletsi bo hlwahlwa bo boholo. Ke a kgolwa ke yona taba eo ke neng ke re ke eme mona le ho leboha morena wa diodi Ntate Sempe Kgabashane Masopa ka ho dumela hore tlatla o tlo fana ka puo ka senatla sena sa hao seodi sena se matla. Bomme le bontate, Lesotho le hlokile nako e telele le dilemo re sa tsebe hore na re beha batho ba rona hokae mo re ka tsebang hore ba fe hlompho ya bosebeletsi bo phethetseng naha ya bo bona. Ka hona ke motlotlo ho ema mona hore taba ena e tla amoheleha kereke ya moetsi ya Lesotho e sana le bohle hore re sebedise setsha sena re se bitse the Heroes Acre. Batho bohle ka metsamao ya bona e mengata ka tlase kapo mona maotong a Thaba Bosiu ba tla etsa boikgabo di-general tsa rona jwale ka di bona masole e tlang ho etsa mesebetsi e matla e seng e ileng ya etsa e reporter e leng hore ha so ha o le sebini Ntate Bhudaza re tla be se re tlo beha mona o sa ipabola le tebele sebetsa ka thata ha le ngwane hore le wena re tle re tsebe ho tlotla ka ho beha mona sebakeng sena hobane jwale ka se ke hlalositse ke ntho e kgolo haholo ka nnete ke tshedisa bana ba Ntate Tshepo ba bashanyana ba babedi le kgaitsedi ya bona lelapa lohle wena Ntate Diteboho motho ena ne le mokgotsi wa ka ha nka ka bua ka tshobotsi ya tsebano ya ka le yena ke a tloha ke senyeha pelo ebe ha ke sa na le matla a ho bua. Ke rata go fela hore e ka re hona le motho a ka rokang Ts'epo Tshola go feta ka mokgwa e ntseng. Taba ya nngwe e ileng a nrorisa ka yona ke pina e ileng a e bina eo thweng ke Mmina Thoko a bolela tsatsi la ho hlokahala ho tloha lefatsheng wa motlotlehi Moshweshwe wa bobedi. Ha ke tsebe ha ba lena le yona hore ke re otle hanyane re tle re utlwe ha na re diphipitha tsa setjhaba sa Basotho se ile sa hlwella sehlaba sena ho tlisa hlompho ya hae ya ho qetela. Ka hona BT, we salute you, we love you and we will love you forever. Dipina tsa hao ha esale di na le melaetsa mokgwa wa hao wa sense of humor eo bileng le yona o touchile dipelo tse ngata haholo le phuthing le letle re aka bophelo ba hao re o hlomphile morena Modimo a o boloke gobane ha esale o ithorisa ka yena. Ka nnete pina ya lelapa lena hoja bana ba theile pina kapa bana le matla a ho tlatla pina ba setseng bana ba Ntate Mokotedi ha esale le lelapa la pina e tshabehang. Ka hona re a o lebohela Lephuthi hobane o entse mosebetsi o moholo o kgabisitse Lesotho mme re tsamaya ka kgotso leqhawe la maqhawe. Ke mema Ntate morena wa ka le ha e le tla ba wena ya mo bitsang Ntate Sempe Kgabashane Masopa ho tla fana ka matshediso le yena mothong yena wa hae. Ntate ke a o mema nyolo wa moholo wa ka. Ki khotso
motsamaisi wa tshebeletso ya letsatsi la kasheno ka wena ko ntumelle ka bohlanka ke ise hlompho ya ka e matlo a mabedi a ke tsa molao haholo ke hlompha morena wa ka ya qetang ho theoha e le morena wa Thaba ka hara ntlo ba kgethwa ke hlompha mokgethwa wa tikolo ena ke dumellwe hle ka lebelo le leholo ke hlomphe moemedi wa naha ya Afrika Borwa ke hlompha lelapa la Tshola ke hlompha baruti ba Moshweshwe kereke ya Mofu dibini tsa Lesotho le South Africa baeti ba tlileng kwano tshebetsong ena e mahlonoko bomme le bontate mo le phutheo ke tsebile Mofu village pope Ts'epo Mobu Tshola ho tloha kgolong ya hae teateaneng empa o ile a roana le nna ke mosebetsi wa hae wa ho bina ke lemong tse haufinyane tje re ile ra boela ra kopana ke kopana le yena ke le Maseru mane parlamenteng a kopa re kopane o na le ditaba le nna ka mo fa tsebe a re o phela sebakeng se mo kgahlileng haholo motseng wa Kgohloa o qadile motlotlwana mme o kene temong ka matla ka ho kopa masimo a batho a le maseahlolo le bona masimo ao o boletsa le manyenyane haholo ho yena mme o kgahlilwe ka tshimo ya ka le pela tsela e bitswang Makgabane mme a nkopa ho mo lokollela yona a ke a e sebetse ke ile ka mo tshepisa hore ke tla bua le motho ya e lemang a mo suthele yona o ile a thaba haholo o lemme tshimo ena a atleha ho lema dinawa tjhekotulo ya e ba teng ke yona taba eo e ileng ya re kopanya ka morao ho moo ke tsebile ka moena wa hae ntate Diteboho a se a mpolella tsena tse bohloko hore morwalo wa hae o kutse a le lefu la kgaitsedi ya bona ka tsela ena ke tsela eo ileng ya utlwisa bohloko haholo motho ena ke sehodi ebile o hlokala tje le sehodi Lesotho istalo wa South Africa ka sehodi sena se bileng se re beileng mape ka talenta eo Modimo a ileng a mo fa yona e se ka moya ona wa le Putin le mea yohle ba dumedi ba faletseng e ke phomole ka kgotso letsatsi la kasheno ke a leboha
re a leboa morena wa Thaba ka kamoelo eo re boele re leboe hape morena wa diodi hore ebe o re file ditaba tsa ntate Ts'epo Tshola mo thating ona bo mme le bo ntate le ntumellele ke amohele boteng ba ditho tsa parlamente tsa Afrika Borwa tse ke tsebisitsweng hore di tsamaya mmoho le monghadi Julius Malema ka moo a tsebahalang e le moetapele wa EFF ba tlile ho lla le lelapa la Tshola moswang le Basotho ka kakaretso re a le amohela re bile re ananela boteng bo ba lona le ho tlalla le rona re le Basotho moswang ke kopa ho mema moemedi wa naha ya Afrika Borwa ho tla fana ka matshidiso lebitsong la setjhaba seo sa habo rona. Bokamodi bo wahanya boti mori yete keso so nandi benya di khanya li fasi. Ke a leboha motsamaisi wa dipuisano ke ise hlompho ya ka ho motlotlei ba Basotho ke ise hlompho ho tonakgolo ya le mmuso wa hae o teng kwano ke ise hlompho ho Basotho ba teng kwano kaofela ha mmoho le lelapa la ha Tshola. A buang mona ke morena Montwedi Mmota ke morena wa Batlokwa ba Mmota ka mona ka Qwaqwa mona mo re tsamayang teng ke tsamaya le MEC ya rona ya Sports Arts and Culture Mme Mahase re tsamaya mona re tlile re tlolla le Basotho re tswa ka Afrika Borwa ka senatla sena se weleng mona. Ntate Ts'epo Tshola ke mo tsebile ka nakonyana e kgutshwane ha na tlile ka lehaeng ka mane ka Qwaqwa ka 2016 ha ne ke hlomamiswa jwalo ka morena e moholo wa Batlokwa ba Mmota o na le teng a tsamaya le bo ntate Bhudaza ka mono. Ke ane ke qala ho mmona ho kopanya mahlo le yena a eletsa ka tsena tsa puso a nkeletsa ka tsa bophelo ke ha ke tla bona hore ka nnete re phela le batho. Ntate Ts'epo Tshola ha se moahi wa Lesotho fela le rona ka South Africa re re kwa rona ha se South Africa fela ke lefatshe kaofela mo le ha o ka fihla e mong a tswang Europa kapa a tswang USA a tla re le rona kwa rona ka mantswana a makgutshwane Basotho ha re tshediseheng lapa la ntate Tshola tshedisehang motlotlei setjhaba se lahlehetswe motlotlei o lahlehetswe mona
ke senatla sena seo e leng mona ka jeno ka mantswe ana ntle le ho senya nako ke tla siela MEC hore a tswele pele ka tse ding tsa ditaba ga leo Boha Morena Erikise tlhompho ya ka ho motlotlehi Morena wa Basotho ke ise tlhompho ya ka ho tonakgolo le matona a hae ke ise tlhompho ya ka ho baruti ba kereke ya Ntate Tshola hobane nakong ya jwale re hloka matla hobane sena se hlahileng re ne re sa se lebella ke ise madume ho ba lelapa la Ntate Tshola bara ba hae moradi wa hae leloko ka kakaretso ya eme mona ke dimakatso mahasa ke ngwetsi ya lona ka mona ka Lesotho hobane ke nyetswe Maseru ha leqele ha ile hantle ha ke atla fela jwalo ka setho sa parlamente empa ke tlile hape jwalo ka moradi wa Ntate Tshola ha ke re ke tlile jwalo ka moradi wa Ntate Tshola ke hobane hantse motho a iteka a le ka bophelo ke ile ka ithola ke le kalane lefatsheng la Pretoria mo ke ileng ka kopana le Ntate Tshola teng itse mathata ha ba buima ya ba Ntate Tshola wa nkamohela ka haro ntlo ya hae le motswalle wa ka le bana ba hae re ile ra dula Ntate Tshola for more than 2 years asa re kope le ha e ka ba ke 2 cent re ne re phela jwalo ka bana ba hae ke rata hore ke fitise matshidiso ho tswa ho mo primary mme Sefora Ntombela ke a fitisetse le lapeng la ha Tshola le naha ya Lesotho le Afrika ka bophara hobane mona re lahlehetswe ke senatla ha ke bua ka Ntate Tshola ke bua ka ntate ya ileng a bina dipina ka nako yane ya apartheid empa dipina tsa hae ile dipina tse batlang kgotso o ile a bina mmino wa Stop the War ho lebobe ka harona abina pina ya Africa Must Unite ka nako tsa hae ha santsa tla tsamaya ke ile ka kopana le yena re le Bloemfontein ha na re honna re ona rata mpitsa maki a ga maki wena wa swasa monna a ba tshe ka setheo sane sa hae a re go re ka nnete o letona ke re Ntate Tshola ke letona tsatsing la ka jeno hobane ha ine se ka bohale ba hao ye ona le bohale empa no ene le no ho yena mohlomong tsatsing la ka jeno le ka be le sa tsebe dimakatso mahasa a re honna a re dimakatso ke tlisitse ngwana sepetlele ha monate o nantsa tsa treatment ka kwana ka Bloemfontein ya ba rona you know this COVID thing it's so evil are ke batla ho etsa pina ka COVID Ntate Lebo M mo dutseng le teng ke tlo kopa hore let us protect and preserve dipina tsa Ntate Tshola o entse pina ena ya COVID-19 I know ene so ka releasewa
mara ke kopa whoever a tla batla ho ipina ha re etse sure lelapa la ntate Tshola le thola di royalties tse le di deservang. Yaba nako e ntse e tsamaya a re ho nna re ke rata ho tla ka haro Freestata ke tlo etsa festival o ne itse around August. Yaba lefu la mokgaoletsa. You know, it's so unbelievable. It's so shocking. Hore ka nnete tsatsing la kajeno re mona re eme ka ntate Ts'epo Tshola. Wa ipotsa mo dutseng o le teng hore na ke mang a tlokang this baton from Lesotho a be leveling o ntate Tshola a na beile Lesotho teng. Wilan Ruta are Maki, even if you are an MEC, we khantse ka puo ya hao ya Sesotho. Dibini tsohle ke a tseba hore re lahlehetswe re le naha ka bophara ya Afrika. Hona le pina ya nana lo ibina hobane ene re ha re tsamaya ya di festivaleng a lo performa ne re na lo tsamaya lena ka koloing a ba qala sefela be re mo joina a re hai o le tlaila maki ke re mara ke le tlaila hobane le tlaila la moreneng ona rata yona ena a re oh Beulah land, sweet Beulah land, upon thy heights I long to share and view the radiant Ts'epo sea and mansions fair prepared for me. And find on that eternal shore my heaven, my home forevermore. Ke utlwa ke lakatsa hore re ke re mminele hobane ne le ntate wa pina a khutla re nako ke yona ya ho rapela mahlomoleng o nthatile o nkgethile kganya le boko ho wena ntate Tori soli compo hey when andate Pisola Lerotholi Polytechnic Kamisa yote Pisola Lerotholi ho ba lelapa la ntate Tshola re tlisitse matshidiso ebile re a tseba hobane rona ha re bone dipelo tsa lona empa ke rata hore matshidiso a nnete a tswa ho Modimo le re bona re tletse mona re tletse for nakonyana ha le fihla ka tlung le tlo bona moana dula teng le hopole hore kana ona dula mona ha hona se hlola Modimo ke Modimo wa dipelo Modimo wa matshidiso re rata hore re le mmuso wa Freistata ho lokile o no re adimile ebile o boetse o latile ke a leboha.
re a leboha boemedi ba mmuso wa Afrika Borwa. Re kopa mothating ona ke meme letona la bohahlaudi le tikoloho la mmuso wa Lesotho hore le tle thusa hore le tle be se le mmemela mhlompe itona kgolo hore a fane ka matsidiso a be a re mmemele ntate Mtlotlei ho tla re fa matsidiso mme letona. Your Majesty, the Right Honorable the Prime Minister, Honorable President of the Senate, Honorable Speaker of the National Assembly, His Lordship the President of the Court of Appeal, Honorable Deputy Prime Minister, Honorable Ministers, representatives of sister countries here present, honorable members of the Senate, in particular the Principal Chief of Thaba Bosiu and the Principal Chief of Hamamate, Tupakubu, Tiatianeng, Lerotholi. Honorable members of the National Assembly, MP for Thaba Bosiu constituency, Government Secretary, Principal Secretaries, District Administrators, Security Forces, members of the Council of Qilwane A01, church leaders, Ndate Ts'epo Tshola's family, members of the music fraternity, representatives of the media houses in our midst this morning. Bontate le bomme. I feel greatly humbled to have been afforded this opportunity to convey on behalf of the Ministry of Tourism, Environment and Culture my heartfelt condolences to Ndate Ts'epo Mobu Tshola's family and friends, the music, fraternity, entertainment industry, and participants at each and every corner of our country and beyond. We cannot erase your pain, but we can help you shoulder the burden and to get back on your feet. Life is better when we are together because we are stronger together. The nation is mourning the departed soul of Ndate Ts'epo Mobu Tshola, a titan of the music industry, a legend, a towering figure has fallen. We have been robbed of a seasoned Afro Jazz artist, a jewel of note, one of a kind who had a few equals. We have been robbed of Lesotho's finest breed, who was incredibly talented, who earned his fame as an internationally acclaimed artist. His legacy will forever remain for posterity, and his name will be engraved on stone. This has been a trying time, a period of much pain and sorrow. The devastation has been immeasurable. Amidst this sad reality and tears, we have taken time to reflect. We have come out to celebrate a life well lived and to honor the legacy of Ndate Ts'epo Mobu Tshola. We have quite often been told that dreams don't have an address, but Ndate Ts'epo's dreams had an address, which was his home.
Following an announcement about his sad demise, I paid a courtesy call to his family. His nostalgic brother, while reminiscing about their formative years, he took us down the memory lane of great moments and good memories of their past. He told us that both their parents were good singers. Then I knew that Ndate Ts'epo was born with the talent of music clenched tightly in his fist. Music coated his genes and ran in his veins. Indeed, as the saying goes, life does come with an instruction manual. He was born to sing, he was born to win. Ndate Ts'epo worked very hard to become the best in what he did and attained fame. Contrary to the perception that fame is a highly intoxicating drug, Ndate Ts'epo remained grounded. He made his values his moral compass and owned his greatness with grace. His stamina and tenacious spirit sustained him in this highly competitive industry. Ndate Ts'epo was a beacon of hope. Many young and upcoming musicians dreams. For this reason, as the Minister of Tourism, Environment and Culture, we saw him as a lighthouse that many looked up to. Ndate Ts'epo's sudden passing came at a time when my ministry had just established the unit of Lesotho Copyright Society of Authors and Artists, which is intended to collect, manage and distribute royalties to owners of works of creativity. It was the ministry's strong conviction that Ndate Ts'epo's vast experience in the music industry would continue to inform the government's decisions in policy formulation and implementation for the betterment of the industry. Now, Ndate Ts'epo is no more. He is silent. We can no longer ask any favors from him. Ka hona, re phutheile mona ho tla kopa Modimo o matla ohle, hore thusa, hore re ho lokile. Moya wa Ndate Ts'epo Mobu Tshola o phomole ka kgotso. The Right Honorable the Prime Minister, it is now my humble duty to invite you to the podium to deliver your condolences. Mohlomphehi
motsamaisi wa tshebeletso ya kajeno e mahlonoko, ntumelle ntate hore ke hlomphe motlotlei hlooho ya naha, mookamedi wa ntlo ya mahosana, motsamaisi wa dipuisano ka ntlong ya bakgethwa, moahlodi e mogolo, motlatsi wa tonakgolo, ditonakgolo tsa mehleng le batlatsi ba tsona, le rona matona a kgabane le batlatsi ba lona, baahlodi ba baholo, marena a sehloho wa teng kwano, mme ka ho kgetholoha morena wa sehloho wa sebaka sena, morena wa Thaba, le moeti wa hao ntate morena Gabashiane, ditho tsohle tsa matlo a ke tsa molao, ho kenyeletsa le bahlomphehi ba tswang ka holane la Afrika Borwa. Your Excellencies, heads of diplomatic missions and international organizations, baeti bohle ba rona ba tswang Afrika Borwa le dinaheng tse ding ho tlalla le rona moswang kajeno. Mongodi e moholo wa mmuso, bangodi ba baholo ba makala a mmuso ba teng kwano, diofisiri tsa mmuso le tsa mafapha a ikemetseng tse teng kwano, lelapa la Tshola leo re tlileng ho tlalla moswang le lona kajeno, baruti ba moshweshwe, boemedi bohle ba mmino bo teng kwano le bo re shebeletseng bohle moo bo leng hona teng, bomme le bontate, ke a le dumedisa bohle. Basotho ba heso, kajeno ke letsatsi le bodutu leo bohle re siameng, ke tahlehelo e kanakana ya kakapa le pelesa ena ya rona e meja eo kajeno e wileng moleng wa ntwa, ebileng e orohetseng badimong bohle ba setjhaba sa Basotho. Mosebetsi o ke o romilweng o mokgutshwanyane fela ke ho tla hlekela le ho emisa ntata rona ra Basotho, ho tla re fa matshediso le ho re tlamella maqeba dipelong tsena tse sithabetseng ha bohloko ka tahlahelo ena ya naledi ena ya rona Basotho e kileng ya re sebeletsa haholo ka kganya ya yona sedikadikweng sena sa mmino, moo e neng e tsanyaola ka lentswe le phefa le hlabosang seka la tswerella e binela maphoqo ao ruri kgalala ya rona e kgabane e kileng ya tsanyaola ha monate lapeng kwano le mose o mawatle jwale ka ha re se re utlwile matjhabeng a lefatshe, dithaba, matsha le dihlekehleke tsa didietsa ka thabo ha di utlwa molodi o monate wa the village pope.
ruri ntate Mtlotlei o lahlehetswe ke taemane ya bohlokwa e neng e fana ka melaetsa e matla dipineng tsa yona ebile e rorisa morena Modimo wa makgotla yena moabi wa ditalenta tsohle tse agang yona ena ya mmino o mathemalodi o ntate Ts'epo Mobu Tshola a neng a thabisa dipelo le barati le babamedi ba mmino ka teng. Re a tseba hore ntate Tshola o qadile pina dilemong tsa bo 1970 jwalo ka ha re se re bolelletswe, empa o ile a tuma haholo dilemong tsa bo 1975 moo ba neng ba khitla manothi ba bile ba betsa katara hampe fela sehlopheng sa Uhuru ba theputsa Lesotho mona, South Africa, London, dinaheng tse ding tsa lefatshe ba tjhesa tukutuku ka mmino wa bona, ba tjekana le dihlopha tse ding tsa lefatshe sethaleng sa mmino ba sa itheke morwalo. Ke ka lebaka leo ka selemo sa 2017 a ileng a tlotlwa ka kgau e kgolo ya naha ena ya moshweshwe ya Ramatsiatsa e le sesupo se tutubetseng sa boetapele ba hae bo hlwahlwa bo a ipabotseng ka bona, a boela a abelwa a ba a apeswa boemo bo phahameng ba tlhompho ya bobishopo kerekeng ya ME Church of Africa Lesotho. Re leboha morena Modimo ka mpho ena e bohlokwa hakana rona re le Basotho. Re tla dula re mo hopola ka mehla ha re mamela lefa leo a re sietseng lona. Ntate Mtlotlei, la ha ke sa tjho ka nako e fetileng rona ba bang ba rona sebaka sena re se tseba e le letofeng mona moo ke emeng teng ntate kajeno ke qala ho fihla hobane e ne le sebaka seo ntate Tshepo a emang ho sona. Nna ke le tlase mane ke tlile tapotapong ntate ka boitlhompho re ne re tla botsa hore na Tshepo o bina neng re tseba o atamela. Re ne re dumella mathapisana a qale a itse monate re emela qhoku ena ya hao ntate hore re tsebe na e tla kena neng, re tseba ho atamela. O re siile kajeno ntate, ke ne ke re ha ke buile hakana ke itlositse diboba ntate ka boikokobetso ke kopa o atamele ntate o tlo re tlama maqeba ka matshediso ke a leboha. Impatwale who fetile amati chwale alifile impatwale who fetile
ke a o hlompha ntate Tonakgolo ke boele ke se hlompho ya ka go moifo wa matona ba teng kwano letsatsing lena Eastern le ba siyo Morena Thaba Morena wa diodi ke ise hlompho ya ka go baeti ba rona ba hlahang mose ho Mohokare baruti ba moshweshwe bara le baradi ba Tshola le lona bomme le bontate bohle setjhaba sa Thesele se bokaneng kwano letsatsing lena go tlalla moswang le bana ba Tshola ka wena moholwane wa ka ntate Diteboho ke kopa hore ha ko o tshedisa le lapa lohle la Tshola le bana ba mofu ntate Tshepo o ko ntumelle ke etse jwalo le ha ke tseba hore ruri le imetswe pelo tsa lona le di bohloko e le hobane ha se kgale ha le ne le boloka le madintle jwale ke enwa ke mona letsatsing lena se le boloka e mong ngwana bo lona ntate Tshepo hona ke taba e bohloko ruri e ke dumelang hore e limetse maikutlo mme dipelo tsa rona di bohloko empa le ha o le jwalo ntumelle ke le tshedise ka ho le lebohela ke a le lebohela le lelapa la Tshola hore ebe ka hare ho lona le bile le motho ya tshwanang le Ts'epo Tshola yo ruri jwalo ka ha le wena o so o boletse ka baka la mesebetsi ya hae ya yentseng ka hare ho naha ena ya Lesotho mesebetsi ya hae ya yentseng le naheng ya bohaisane Afrika le lefatshe ka bophara jwale re tlamehang hore re ke ngwana bo rona le rona ke wa rona le rona a se wa Tshola fela ruri ra le lebohela
a ke rate ho pheta-pheta tse builweng ke ba bangata ba buileng ha lefu lena le hlaha le ba buileng letsatsing lena ka boiphihlelo ba moholwane eno wa rona Tshepo boiphihlelo ba hae ditabeng tsa pina tseo di hlalositswe ebile le a di tseba re a di tseba bohle ha ke rate ho di pheta ke mpe ke re fela itshediseng ka ho leboha Morena Modimo ya ileng a lefa senatla sena se ileng sa tlisa thabo se ileng sa tlisa lerato ka hare ho lelapa la bo lona lelapa la Ntate Mokotedi le Mme Madimpho bao re ba hopolang ka lerato le ka thabo le rona re le Basotho le rona bao mohlomong re ka reng re lehlohonolo ba ho ipitsa metswalle ya Tshepo ruri re rata hore re itebohele ho ya matla ohle hore ebe o la tlisa ho rona re le Basotho motho ya ileng a re thabisa ka lentswe la hae le monate ka talenta ya hae ya ho bina ruri ke a itebohela re leboha Morena Modimo ka hona bomme le bontate Ntate Diteboho hara dintho tse ngata tse a buileng ka tsona ka moholwane wa hae le ka lelapa labo o ile a hlalosa hore dinakong tsa kgajana tseo ke di hopolang le ha ke ne ke fokola o ile a hlalosa hore Ntate Mokotedi Mme Madimpho le bana ba hae ba ne ba tjhakela lapeng mane ho a bina meruri ke taba eo e sale e dutse kelellong ya ka le pelong ya ka bophelo ba ka kaofela eo nkekeng ka e lebala ke rata hore ke eketse fela ka hore Ntate Mokotedi le Mme Madimpho bana ba sa e fela lapeng moo ha Ntate Bereng le Mme Mohato ho isa pina ka hodimo ho tsohle bana ba isa thapelo bona le ba bang baruti ba kereke ya AME e ne le thapelo yeo le yona nkekeng ka e lebala
bana ba isa thapela e le baruti ba AME e le thapelo ya e tshehetsang e matlafatsang lelapa dinakong tse thata hobane ruri ka dinako tseno ho ne ho le thata re ke ra e lebala re le lelapa la ntate Seiso re ke ra lebala re le bana ba ntate Bereng le Mema Mahalo tshehetso e sa thekeseleng yeo re la ga e fumana go lelapa la Tshola mme mogolwane eno wa ka le bana ba bo kaofela ba phetse ba hotse ba tseba tabeng ha ba e lebala mme ka hona ke a ba leboha bomme le bontate ruri re leboha Morena Modimo ka senatla sena mme re a leboha pelo tsa rona di bohloko empa re le ba Kreste re le ba dumedi re tlameha hore ho ntate re a leboha ho lokile thato ho phethahetse ya hao mme re a amohela re ke ra pheha kgang le Modimo e se e ka rona ba salang haholoholo lefapheng la pina e se e ka re ka sala re itshwaraletse ka mehlala e siwang ke senatla sena e se e ka re ka haha hodima mekolokotwana e tsitsitseng e siweng ke Ts'epo Mobu Tshola ruri re a leboha moya wa hae le meya ba dumedi bohle o ke o phomola ka kgotso mosong wa mahodimo ke a leboha Bo Melbourne datin dumeleng ki meme
mongodi e moholo wa lekala la tsa lehae ho re fa ditsebiso ka morao ho moo kereke ya Tamele e tlo re etsetsa thapelo re nto tsamayang re lo feletsa le ho boloka masapo a Ntate Ts'epo Mobu Tshola, Ntate PS. Tate mtlotlehi mtlhophedi na kgolo bahlomphehi bomme le bontate ditsebiso di ka tsela ena e latelang mokoloko o yang setsheng sa bafu moo re lo boloka masapo a Ntate Ts'epo Mobu Tshola o tla ba ka tsela ena e latelang mokoloko o tla etellwa pele ke dithuthuthu tsa sepolesa tsa tshireletso tse tla re etella pele ho fihla ka dingalong mme ka morao ho dithuthuthu tseo e tla ba kereke koloi e tla be e nkile Ntate moruti le moifo wa kereke ke yona e tlang ho latela mme yona e tla latelwa ke koloi e nkileng mofu mme koloi eo e nkileng mofu e tla latelwa ke moifo wa diofisiri tse kgolo tsa tshireletso hang ka mora moifo wa diofisiri tse kgolo tsa tshireletso e tla ba dikoloi tsa bahlomphehi mme protocol e tla re tataisa dikoloing tseo tsa bahlomphehi hore na ke dife tse seng di laotswe hore di tle di be mokolokong oo ka morao ho tsona e tla ba dikoloi tsa lelapa le baeti ba lelapa bao lelapa le seng le ba hlwaile ke ona mokoloko bo mme le bontate o tlang ho ya dingalong mme rona bohle bao re sa hlahe mokolokong ona ka lebaka la sebaka seo se huang ho sona re tle re ananele hore re tle re tswe re ntse re le ka kwana re tle re dumelle mokoloko o tlo tsamaye ka tsela eo o hlophisitsweng ka teng ke le bula haholo Ntate Mbodi e molo wa mmuso bo mme le bontate ha kereke e ntse ya Tamela ke le hopotse hape hore re ntse re sebetsa tlasa tlokotsi ya boemo ba lefu lena la COVID-19 re nne re etse tsohle re ipapisitse le melawana e re tshireletsang jwalo ka ho boloka sebaka se lekaneng dipakeng tsa rona le ho rwala dimonkwana le ho hlapa matsoho kgafetsa ke ka boitelo le boikitlaetso le boipaballo ba rona re ka tsebang ho hlola lefu lena le boima le aparetseng lefatshe kereke I need your touch once again. I need your touch, yeah, once I need your touch. Try.
bomme le bontate ha re emeng ka maoto re etseng thapelo. Ntata rona ya mahodimong, lebitso la hao ha le ke le kgethehe, mmuso wa hao o tle, thato ya hao e etswe lefatsheng jwalo ka ha e etswa lehodimong. O re fe kajeno bohobe ba rona ba letsatsi le leng le le leng. O re tshwarele melato ya rona jwalo ka ha re tshwarela ba nang le melato le rona. O seke wa re isa melekong, o mpe o re lwanele boemong. Re leboha ntate ha o tsamaile le rona ho fihlella mona, o bile modimo ha wa ka wa re phoqa. Re mametse ntate le wena ka baka la hobane re ile ra o kopa hore re tsamaiswe ko wena. O re tsamaisitse hantle ho fihlella mona. Hlonolofatsa e mong le e mong ya beileng maoto a hae mona ya buileng. Lentswe la hao a eke le bone la maoto a rona e be le seditse leng ya rona. Jehova le hlonolofatse mme a le boloke. Jehova a kgantshetse sefahleho sa hae ho lona mme a le hauhele. A reteletse sefahleho sa hae ho lona ho fihlella re tlo kopana le yena jwalo ka ba bang ba ileng le rona mohaung wa hao ka Kriste Morena. Amen.
tsele mabelo re ne re kopa ba ditshebeletso tsa mmošara ba tle ba atamele ba tsebe gore jwale ba tlo re thusa